Di naung rinding hami dison pinompar ni dainang na huholongi hami on, naung parjolo ni anak ni Tuhanta on. Sianjur Mula-mula inna, Sianjur Mula Tompa. Parjolo baen damang ma jolo gondang mula-mula i. Horas. Horas. Mauliate ma, nga dibaen damang gondang mula-mula i. Dapothon damang ma jolo tu gondang somba i. Asa marsomba jo hami tu Amanta Raja, tung songon i ma nang na liat na lolo. Dapothon amang. Markaliling, marputar, marputar di tempat. Marputar di tempat. Marputar. Horas. Horas. Mauliate ma, amang pande nami. Di naung dibaen ho gondang somba i. Dapothon damang ma jolo tu gondang liat-liat i, asa marliat hami. Alai santabi jolo amang da. Molo hamu di tarak di pahompu, nini tu nono tu ondok-ondok, di tempat ma hamuna da, di tempat. Alai hita markaliling ma hita da, mangaliat da, gabe. Dapothon damang ma, baen damang ma gondang liat-liat i. Horas. Horas. Ai gabe tu dia do laho Ompung si David? Na gabe dia do Ompung David laho? Atik adong disura-sura rohamu. Nga be. Amang pande nami. Asa huhembasi hami jolo inang na huholongi hami on. Baen damang ma jolo ba gondangna, gondang embas-embas i ma baen damang. Ndang hea dope marembas on angka pahompuna on sude. Marempas hamu, ndang iboto hamu marempas. Marempas hita, marempas, marempas. Empason, empason. Horas! Horas! Santabi ma jolo da di hamu pande nami. Parjolo marsomba jari-jari sampulu pasampulu sada simanjujung. Nga dimulai ho be molo ulaonta di manogot ni ari on. Molo tung na gabe beralih pe hami jolo-jolo tu keyboard jolo, las ma roha ni damang ate. Manghorasi ma angka tondi ni damang da. Songon i ma di hamu na partarias nami na malo, parkeyboard nami. Ala berketepatan songon i ma huroha na masa naung pinungka ni ompunta na parpudi on, molo na parjolo nian, ingkon tong do nian ogung sabangunan on do. Alai nga jolma nuaeng be, ndang adong be na mamboto tortor ni gondang i. Jadi mangido hami tu hamu parkeyboard nami, asa tongtong ma jolo hita marempas ate, mangempas ma hita i do. I ma. Adong dope. Baen damang ma jolo ba gondang na nari. Santabi, santabi. Gondang liat-liat i. Asa mangaliat jo inna angka pahompu ni dainang on. Hurang puas ilala nangkaningan. borunami dohot pahompunami. Hami natuatuamuna naeng ro ma hami nian na laho maniukniuk hamu angka borunami dohot pahompunami. Siala ni i di hamu pargondangnami, parmusiknami, baen hamu ma jo gondang siuksiuk i asa ro hami maniuki angka borunami dohot pahompunami. Mauliate ma. Tarap di pahompu so da, holan bapa, namboru, holan halak i pe ro. Dapothon amang, dapothon. Pe suhut, tu suhut. Ulu dohot ompa-ompa. Bantu hamu jo, bantu hamu jo. Tong ma angka boru i dong mardalan. Ompa-ompa. Boru i lean maniopi, boru. Unang pola angka ibotongki lean jo maniopi ompa-ompa i. Jolo hatahononku, jolo huhatahon ma sai kalilingkon ra. On ma ulu dohot ompa-ompa jambar ni upe suhut. On ma tanggalan rungkung sada tu boru sude, boru ni sude su sada sahasuhuton. Boru, bere dohot ibebere. Tanggalan rungkung sada. Gabe horas. Amang partarias na malo. Asa huliat tong hami jo saliat di taringot di parjambaran on. Baen damang jolo na hombar tusi. Tangkas bege hamuna da. Tangkas bege hamuna angka namborungku, ibotongku, laengku, berengku dohot ibeberengku, saparjambaran do hamuna di tanggalan rungkung sada on. Di angka bapangku dohot di na marhahamaranggi dohot di angka anggingku, ulu dohot ompa-ompa. Saparjambaran do hamuna sude da, unang annon dung selesai acara on, ndang adong jambarhu ninna. Sisada parjambaran do hita sude sahasuhuton. Gabe horas. Amang partarias na malo. Na umul tio pinantu panuhatan. Baen ma sitio-tio i las dapothon tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Damang ma jolo gondang dalan i asa hutomu-tomu hami jo nasida ba. Dia boru i, dia boru i. Boru i. Boru, boru, boru. Boru. Jadi di hamu suhut nami. Martangitangian hita. Molo tung songon on pe di parpeak nami, haroro nami sonari, dongan tubumuna dohot angka borunta, nang dohot Simatupang, marboha be, adong tingki dope na mambaen, adong dope waktu marrobean dope nasida. Jadi di hamu, molo tung songon on pe di haroro nami, songon na mangalusi gokhon dohot joujou-muna di hamu, ompung nami, i ma pinompar ni ompung na saur matua on, molo tung so songon sadia pe na boi tarbaen hami, songon na pataridahon bohi nami, las ma rohamu disi, nang di sude pinompar ni ompung on. Songon i ma? Adong dope na manambai? Jadi ditambai. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di loloan na marhabot ni roha. Dison ro hami, suhut paidua, nga dison sude pinompar ni Simatupang. Boru, bere, ibebere. Na turut do hami mardok ni roha, i ma di parlaho ni inangta on. Jadi hita sisada suhut do hita. Angka abang, bapatua, amangtua, inangtua. Songon i ma di haroronami. Tung pe songon on parronami. Molo tung pe annon adong na mangambai annon ndang ro dope angka dongan tubunta, na boi do annon suratni. Alai on dope na, apalai di tingki on tarbaen hami. I ma pasahat hami boan nami on. Songon i ma. Gabe horas di haha partubu Toga Torop. Di ibotonami dohot di edanami dohot di paribannami saluhutna ma hulahulanami na hupandokkon hami. Dison hami pinompar ni Ompu Budiman, i ma hira haha ni inangudanami on sian Toba. Jadi molo tung songon on pe parronami ito dohot di edanami saluhutna, sai Tuhanta ma na mamasumasu, boti ma. Ima tutu ito. Berarti rombongan ni suhut paidua do on kan? I do kan? Oh. Jadi amang, nunga huantusi hami be inang. Oh, olo, olo, iya, iya. Jadi di hamu parmusiknami, baen ma gondang mulamula i dohot gondang somba i, lam padomu ma gondang liat i. Laos dison ma hami. Dapothon, amang, dapothon. Dapothon ma amang. i ma di dongan tubumuna, di anggi dolimuna. Bapatua, amangtua, songon ganti ni karas bunga. Paboa na turut do hami mardok ni roha di parmonding ni inanta on, inangta on. Di siala ni hata ni natuatua na mandok, manuk ni siambalo martaguak di topi ni robean. Tung songon i pe pambahenennami, paidua ni suhut, sude Simatupang, boru, bere, ibebere. Horas ma hamu na manjalo, tu gandana ma hami na mangalean. Songon i ma sian hami dongan tubumuna dohot suhut paidua. Dilehon hami tingki on tu borunami. Alana dohot do hamu angka boru. Boru, bere, ibebere, Simatupang sude. Baen hamu hatanta, tambai hamu. Olo. Jadi songon i ma amangtua, bapatua, inangtua. Gabe ma jala horas. Di silua ni tangan na pinasahatmuna tu hami, dalanmuna ma antong mangurupi hami songon bona hasuhuton. Molo hami sian hasuhuton na mandokkon, tong do dohononnami hata mauliate tu hamuna saluhutna di hahaangginami, dohot di haha partubu dohot anggi ni partubu. Angka hahaanggi, dohononnami manimpuli, songon hata ni silup-silupan ni na matua i ma na mandok, bagot do inna na marhalto, alai dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami hasuhuton na manjalo, tu gandana ma di hamuna na mangalean. Emma tutu. Udut tusi angka hahaanggi, di na laho ro ma hami nian manabei-nabei hamuna, huhut manomba-nomba hamuna di hahaangginami. Asa rade rade ma angka hahaangginami. Mauliate. Gabe horas. Amang partariasan malo. Di na laho borhat ma hami manabei-nabei dohot na manomba-nomba haha ni partubunami. Baen damang ma jolo ba na gondang na hombar tusi. Unang pola dohot pahompu da, sahat tu namboru ma. Tu namboru jolo, ito. Ito. Manullang. On ma tanggalan suhut tu paidua ni suhut. On ma panamboli di pomparan ni ompunta Datu Ronggur dohot na marmandailing. Jalo hamu. Datu Ronggur dohot na marmandailing. On ma pulta hantu na mora panaluan dohot sabungan na paeran. Na mora panaluan dohot sabungan na paeran. On ma sompat sasap tu Raja Naianggapan. Tanggalan suhut ma on tu suhut paidua. Di naung parsamparan, tung naung sahat parsamparan kuria pasahat hami tu hahaanggi nami. Baen damang ma jolo gondang liat i asa iliathon jo sian liat. Tiop i, liathon. Ia. Mangaliat, liathon on. Gondang liat i, gondang liat i. Ina ma rate, sasimpul ina ma rate. Na mandok tinaummu el tio baen panenggean ni boras. Baen ma sitiotio i asa dompak hami mandok tolu kali horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Songon i ma ubat hami ma partingkian tu hulahula nami, mula nama. Pinompar ni Ompung Siandaliman. Manullang. Di hita pomparan ni ompunta Sabungan na Peran dohot boru bere asa isak hita. Tabagi sian partaon. Di hamu tulang nami Manullang. Hamu aha on, mikon. Di hulahula nami bolahan amak Manullang. Jadi Sihombing tarlumobi, bona tulang nami Sihombing, pamupus Sihombing, mangido sangap hami sian hamuna raja nami. Ala berketepatan da tulang on do di hulahula parsiaan on, molo tung pe parjolo nasida sian hamuna, santabi ndang na mangorui sangap ni raja i, tulang nami pamupus Sihombing, bona tulang Sihombing, dohot bona ni ari nami Sihombing. Songon i ma elekelek nami tu hamuna tulang nami Sihombing. Rias na malo. Di na ro ma hulahula nami mandapothon hami marpungu di alaman, baen damang ma jolo ba gondang dalan i, asa hutomutomu hami jo nasida. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Horas. Iya. Horas. Kembali ke tempat. Kembali. Inna roha nami, paima so tauduti angka ulaon. Gabe tulang. Jadi laos songon i ma nang di hamu saluhutna angka bere nami, angka lae nami, iboto nami. Bege hamuna jolo ro hulahulanta. Asa pintor huhut ma atur hamu hian dohot parjongjongmuna disi. Padenggan hita jo parjongjongta on. Tulang. Dison hami hulahulamuna marga Simanullang, i ma bolahan amak, nunga marnatampak hami dison. Songon i ma nang rap dohot angka hami na marhahamaranggi, songon i ma nang hami na mardongan sabutuha sahat tu dongan na marpadan Panjaitan. Songon i ma nang dohot angka boru, bere, ibebere nami saluhutna. Raja ni amangboru, nunga sahat hami di pogu ni alamanmu na marampang na marjual on. Sai anggiat ma tu angka ari na mangihut, Sai tamba di angka hamu saluhutna angka silas ni roha. Alani i amangboru, ala dison adong do huboan hami songon huti-huti ni angka nantulangmu, i ma boras pir dohot eme na marlundu. Songon i ma nang dohot sijagaron, inna rohanami amangboru, asa jumolo ma annon hupasahat hami. Alani i hupangido hami annon gondang mula-mulanami, laos dison ma hami dohot mangaliat, laos dison ma hupasahat hami dohot angka silua na binoan ni angka nantulang. Gabe tulang, gabe. Jadi songon i ma amang na malonami. Didok na matua Sianjur mula-mula, Sianjur molo tompa. Baen ma di hami gondang mula-mula, laos dapothon ma tu gondang somba, laos dison ma hami huhut mangaliat, pasahathon silua ni tangannami. Baen amang, dapothon ma na hombar tusi. Ia, torsianan ma ita. Jadi di hamu borunami, asa tor ro hamu manjalo rudang na binoan ni nantulangmu. Ia. Nga i dia angka ibotonami, ro hamu tuson. Sude dohot anak dohot angka parumaenna, ro tuson. Dole, tomu-tomu hamu on. Dole, tor elek-elek, siuk-siuk nantulang i ba. Ia, ipageser, ipabola. Ia, tor ro hamu sude mangelek-elek nantulangmu, na sai tor hatop ipasahat. Ia. Oke. Hita nga boi, boi ma hita mulak tu ingananta. Ia. Ia, tor liat on, torus, liat on. Torus on, torus on. Ia. Ehoi. Ba nga i dia angka boruna dohot helana on. Songon na so adong tarida. Ohoi, ia. Ole, tor ro hamu, elek-elek. Ia, ia, tole, liat on, huhut. Huhut mardalan, huhut mardalan, liat on. Ia, tole, tole, tor ma, liat ma tu satu. Olo. Ia, oh, so, kali aku. Liat on, liat on, liat on. Ia. Liat on, liat on, liat on. Liat on tolu hali. Liat on tolu hali. Liat on, sian on ma amang, liat, sian on ma amang, liat. Horas. Ia, horas. I ma angka sihunti-hunti manang silua ni angka nantulangmu marhite eme na marlundu, songon i ma nang dohot parbue piring, parbue siribur-ribur. Molo tung songon i pe nangkin angka raja ni amangboru na boi hupasahat hami, asa tung las ma roha ni badan, las ma nang roha ni partondionmuna. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni namboru nami naung saur matua on. Julu-julu ma tong nian di hamu dalan ni angka parsaoran. Na mangihut tusi ma nangkin amangboru. Nunga tung tangkas nangkin hupasahat hami, i ma ampang na marisihon eme na marlundu, asa anggiat ma tu angka tingki na mangihut on, di hamu saluhutna pomparan ni namboru nami naung saur matua, asa marlundu ma di hamu dalan ni angka parsaulian panggabean, sai martamba-tamba angka silas ni roha, marhite angka gabe na niula ni tanganmuna, sinur nang angka pampaharan. Laos dison ma amangboru nangkin nunga hupasahat hami, i ma dangka ni baringin, asa martantan ma songon baringin, marbulung songon inggir-inggir. Sai mamasu-masu ma Amanta Debata di hamuna saluhutna angka raja ni amangboru nami, sai martamba-tamba nang angka silas ni roha. Songon i ma nang dohot sanggar hasonggopan ni amporik, asa songon nidok ni na matua ma, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, dao ma sian hamuna saluhutna angka sahit, sai songgop ma angka silas ni roha. Laos na mangihut tusi ma raja ni amangboru. Hupasahat hami ma dison nangkin i ma songon silinjuang, asa lomak ma silinjuang, lomak ma na so nibaboan, sai jumpang ma di hamu angka na niluluan, sai dapot antong angka na nijalahan. Jadi molo tung songon i pe nangkin na boi hupasahat hami amangboru, asa singkopan nami ma songon hata ni parbue pir, parbue siribur-ribur, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna angka raja ni amangboru nami, tu gandana ma nang di hamu dalan ni angka pansamotan. Hata i hata sitamboran, ditambai hita angka na marhahamaranggi. Di songon i ma tutu keluarga besar marga Sianturi. Angka amangboru, angka amanguda, tung pe songon i di haroro nami marga paribanmuna na ro mambaen hera na sekedar hera turut berdukacita, nyoan tu nangudangkon namboru ni nantangkon. Tung pe songon i, otik so sadia manang na diboan hami nangkin unti-unti, pir ma pongki tutu, sai luju-luju ma angka pangomoanta tu joloan ni ari on. Ima tutu. Tung pe songon i hami tor so piga nuaeng hera anggi ni namboru on ro manang sian Pandiangan, nung ison ma gomgomna sude, nung ison ma rindingna sude di hamuna marga Sianturi keluarga besar. Dos ma rohamuna angka amanguda mangulahon ulaonta on, anggiat tung tarida so joloan ni ari on na taulahon on marbongaran, marbinange Amanta Ompunta Debata. Molo na paborhathon na tua-tua on memang na denggan be molo umur ni on. Alai molo na monding on do tu joloanna do diida. Molo Na monding on sonari taida pudianna molo dos do rohamuna songon di hamuna angka na marhahamaranggi na mariboto, hami pe sangat bahagia do mambege baritamuna di hamu marga Sianturi keluarga besar. Songon i ma sian hami marga boru, bere, ibebere sian Simanullang. Mauliate. Mauliate ma pariban. Partingkian hami hulahulamu marga Lumban Gaol. Di siala ni i, di hamu berenami, tarlobi ma marga Sianturi. Gabe tulang, gabe. Ro do hami angka tulangmu sian Dolok Sanggul. I ma di naung malo Bulung Raja sian tangan ni berenami. Boru Manullang. Ompu aha? Ompu Poltak. Ompu Poltak boru Manullang. Tangkas ma tutu, laho pupus hami ma on, berenami on. Gabe tulang, gabe. Di siala ni i, angka di hamu keluarga marga Sianturi. Di tingki on ro do hami mamboan adatta i, i ma eme na marlundu. Dalan tamiangta ma tu Amanta Debata, anggiat ma on di pudian ni Ompu Poltak boru Manullang berenami on. Asi ma roha ni Amanta Debata, dilehon Tuhan ma di hamu siganjang umur. I ma tutu tulang. Dilehon Tuhan ma di hamu angka gabe na niula, tu torokna ma hamu pinompar ni berenami on. Siala ni i, asa songon na nidok ni natuatua ma eme na marlundu. Marlundu ma di hamu panggabean, marlundu ma di hamu parhorasan. Emma tutu. Tu songon i pe dalannami mangido tu Amanta Debata, sai Tuhanta nama pasahathon i tu hamu saluhutna pinompar ni boru, Ompu Poltak boru Manullang. Di siala ni i, asa songon na nidok ni natuatua ma, bagot na marhantong di gagatan ni robean. Horas ma hami na pasahathon, hipas ma hamu na manjalo. Emma tutu. Asa on pinasahat ma tu raja ni amangborunami Simanullang. Nangkining. Sude pomparan ni namboruonnami on, tor marnatampak ma hamu sude dison. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang, gabe. Bangkona ma i, ala laos i do dalan parhitean lam mangido tu Amanta Debata di angka parhitean ni tangiangta marhitehon ulos na naeng sipasahatonnami, asa lam martambatamba di hamu angka silas ni roha. Alani i angka amangboru. Gabe tulang. Parjolo annon pasahatonnami ma ulos na ganjang tu sude tubu ni namborunami na ualu, na ualu. Laos mangihut ma dohot tu pahompu panggoari. Panggoaran. Jadi, masuk hamu tu son amangboru. Asa tor hupaboa. Masuk hamu. Nunga? Sitohang, Sinainggolan, Sitorop Rambu, ulos panggabe. Asa anggiat marhite tangiangnami jala alualunami tu Amanta Debata, di pudian ni namborunami naung saur matua on, sai lam tu ganjangna ma barita gabe, ganjang nang barita horas. Dapot di hamu angka siganjang umur, songon i ma nang dohot sitorop pinompar. Emma tutu. Alani i angka ito dohot hamu angka laenami. Ala na sihol dipasupasu do hamu. Hamu ma ro mangalap pasupasu i tu hami. Pintor diingot ma na parsiangkangan ma di jolo. Nunga? Marurut ma, jadi marurut. Songon i ma amang na malonami. Naeng ro ma angka berenami on dohot ibeberenami laho mangalap pasupasu sian tulangna. Baen amang na hombar tusi. Ia, tapageser, tapageser tusan. Ho tu pahompu panggoari. Ia, masuk Izul. Tor parjolo pahompu panggoari. Ho do sibuat goar. Ia, masuk. Pas, ampe ho. Tole, liat ho, tarik, togu tusan. Tiup, togu tusan. Ia, masuk. Enggak. Sada itu. Oke. Masuk. Iya. Iya, tole masuk. Mangihut halak Sitohang. Oke, maulak ma tu tempat. Iya. Masuk. Masuk kamu. sitorop pinompar, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, marnini, marnono, sahat tu na marondok-ondok. Alani ala hubereng hami hatoropon ni pinompar ni namborungkon. Jadi asa unang rundut hita annon na mangalap pasu-pasu i, intor sasaripe ma annon hujou hami ate. Gabe, tulang, gabe. Parjolo ma hugoarhon hami tubu ni laenami Ompung David. 13 ma tubu ni laengku Ompung David. Na 13 i intor jongjong ma dison. Iya. Baru tambana. Pinompar ni Ompu David ro tuson. Sude pomparan ni Ompung David. Molo ho ndang be tong, nga pahompu panggoarihon nangkin, nga dapotan be ho. Molo hamu nunga be tong. Nga adong tohonanmu nangkiningan pahompu panggoari. Ndang boi dua hali. Iya. Sahali do. Olo. Jadi laos songon on, asa unang maos annon, gabe rundut annon kan. Olo, tulang. Jadi molo tung parsanggoman pe tu pasahat hami tu ninina, las ma rohamuna. Gabe, tulang, gabe. Piga ma tubu ni laenami Ompung David naung marhasohotan, intor itiop ma, intor ibaen ma di jolona do angka tubuna. Itiop gellengna. Ala naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tu pinompar ni namborunami on, i ma angka pahompuna. Alani amang baen dapoton na hombar tusi. Iya, intor langsung ro. Iya, tole. Oh, i do? Oh. Oke. Olo, olo. Iya. Iya, dapotan tuson. Iya. Iya, ulos tu nini, i dia. Oh, nggak salah. Lihat, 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 gantina, gantina. Baik, baik, lihat kamu gantina. Datangi, na sada do. Tu ninina, nini, nini. Tu nini. Olo. Ama, ama, lihat, ama, lihat, lihat. Iya, oke. Masuk. Iya, oke. I sada di, ndang pola on. Iya, lanjut. On, paulak ma tuson. Oke. On pe sada do. On pe sada di. Iya, oke, tarik. Mana pahompu? Belum. Oh, ndang adong dope. Oke. Oke, lanjut. Iya, masuk. Dot, masuk sada on, masuk on sada. Oh, nga adong pe dua dot. Iya, tarik. Pahompu do be, pahompu, pahompu. Iya, olo, i do, do. Pahompu. Iya, oke, langsung. Iya, langsung. Iya, tarik, togu. Sada. Pahompu. Pahompu. Iya. Masuk. Sada. Iya, togu. Iya. Sada. Lanjut. Sada. Iya. Oke, horas. Jadi masuk ma tuson ibeberenami, bere dohot ibeberenami, tubu ni laenami, Ompung Gep. Ompung Gep, masuk. Majojor ma tuson. Onom. Asa hupasahat hami ulos sitorop rambu tu angka bere dohot ibeberenami on. Nang tu angka pahompunami. Baen amang na hombar tusi. Iya, intor songon sinangkiningan ma da. Iya, masuk. Iya, tarik. Mangihut ma tubu ni laenami si nomor tolu Pajui. Pintor boan ma sude, ai dia angka bere i dohot ibebere. Boan hamu ma tuson. Ingot do hami ndang gabe sipugu tona hami tona ni dainang on. Ai songon i do sipata angka sitorop pinompar. Molo tona ni dainang on tu hami angka ianakhonna. Manang na boha pe tangiangku, pasupasu sijaloonmuna sian raja ni hulahula manang sian tulangmuna. Ingkon na jaloonmuna do saluhutna, ninna jirau mandokkon. Songon i ma sipata angka parserahan on. Ndang boi pungu angka pahompumi sahali on. Tolu do na ro, ndang boi ro ningku. Daong manang na beha pe, ingkon pasahaton ni hulahula i nondi. I do pandokna, jadi otorku hamuna tulangnami, boha? Ia, gabe jala horas. Ia, tona ni dainang on do i. O, jadi molo pe tung ndang dison halakna ingkon tapasahat do. Asa taluli nasida saluhutna di angka pasupasu i. Antong nami, asa hupasahat hami angka sipasahatonnami tu bere dohot ibeberenami. Baen amang na hombar tusi. Nian, nian, nian. Tubu ni si Jui. Ia. Oke. Iya, masuk. Iya, mangihut dohot tu amakna. Iya. Iya, tarik, tarik, maju, maju. Ayo, ayo. Oke. Baru. Pasahat ma on tu berenami, ida ito da. Oke. Horas. Jadi sahat ma muse tubu ni laenami siampudan. O, sada di pardalan, lima tahe sude kan? Opat, lima. Pokokna molo tung dison pe annon dua, na tolu i ma jo sahat. Laengku ma manang na didok ibotongku annon pasahathon tu berenami na dua na i. Jadi songon i ma amang na malonami, asa hupasahat hami sipasahatonnami tu angka pahompu ni tubu ni laenami si nomor opat on. Baen amang na hombar tusi. Iya, lima. Lima. Sada tu nini, sada tu nini. Iya, masuk. Disorpi tolu, tolu disorpi. Dia musa. Iya. Horas. Iya. Ala nunga marpahompu laengku. Jadi molo tung na hamu pe do pasahathon pasupasunami tu ninina, las ma rohamuna. Jadi, unang adong na marpangkurangi da. Ala nangkiningan tu angka berenami, tubu ni laenami Ompung David. Ala kebetulan ndang dohot angka nini i nangkiningan gabe di ndang sahat. Jadi on pe pasahatonnami, molo pe tung disorpi, jalo hamu angka bere. Ro hamu tu, piga nangkiningan, piga. Piga na so sahat nangkiningan di angka nini tubu ni laenami Ompung David. Piga nangkin na so sahat? Ipaboa be, olo, unang ma ilele ipaboahon. Piga nangkin na so sahat? O, dohot berenta sada nai. Ah, tu bere nangkin sada, ada ma perwakilan. Oke. Udah kan? Ah, nanti kalian lah yang apa di sini, atur. Molo adong na hurang paboa hamu, rade do hami tulangmuna dison. Lobi sada, oke, gabe horas. Jadi saonari masuk ma muse tu boru ni namborunami on ma siangkangan, Sitohang. Tubu ni ibotonami na hu Sitohang, tolu, ro tuson. Dua anak, sada boru. Jadi songon i ma parmusiknami. Asa hupasahat hami sipasahatonnami tu angka bere dohot ibeberenami on. Songon i ma nang dohot tu angka pahompunami. Baen amang na hombar tusi. Iya. Oke, o, disorpi, disorpi ma liat. O, udah, o, iya. Sorpi sada, lehon hamu sorpina sada. Tu pahompu, ya, langsung ma langsung. O, tu pahompu i. Iya, oke. Pasahat hamu do tu pahompu i. Iya, oke. Masuk. Iya. Horas. Jadi masuk ma tuson tu tubu ni ibotonami Ompung Angel. 10, pintor diboan ma dohot angka pahompu i di jolona be. Songon i ma pandenami, asa hupasahat hami sipasahatonnami. Parhitean ni tangiangnami tu angka bere, ibeberenami dohot pahompunami dison. Baen amang na hombar tusi. Iya, oke. Tole, pasahat. Nah, tusan do, tusan. Iya, Pak, rot. Tidak asik. Oke. Iya. Masuk tu nini. Oke. Masuk. Bamak, baik, come on. Down. Baik, so. Ini saya kurang keningan. Iya. Oke. Jadi ane sorti opat. Sorti opat. Sorti opat on, opat on. Iya, horas. Halo. Iya. Jadi masuk ma muse tu ibotonami halak Sitarigan. Ai dia angka tubu ni. Iya, nga dison be onom sa bere i ate, bere dohot ibebere. Dua ndang ro, oh, berarti opat na ro, dua ndang ro. Oh, asa taboto, dua di sorpi. Berarti nga ris be angka na naung marianakhon kan? Berarti asa hupasahat hami parhitean ni tangiangnami tu angka bere ibeberenami on. Songon i ma nang dohot tu pahompunami. Baen amang na hombar tusi. Iya, masuk. Oh. Oh, tusan. Iya, oke. Oh, tusan. Dah. Antong. Iya. Iya, oke. Masuk. Ai dia, pasahat hamu. Iya. Oke. Masuk. Ke nini. Pasahat ma tu hita i. Edo, an. Olo, olo. Dua. Oh, olo, olo. Horas. Iya, horas. Horas. Oh, dona te. On ala angka ai tulang naposongku dohot angka anggingku bah. Jadi, tole ma, tolong na ise pe so pasahathon. Asa ro ma hita tuson, pitu. Pitu berarti piga ndang ro? Piga ndang ro angka anggingki? Sada? Oh, berarti onom ma, onom ma herbang, sada di sorpi. Oke. Hami silas ni rohanami dohot parhitean ni tangiangnami tu angka pinompar ni namborunami naung saur matua. Baen amang na hombar tusi, dapothon. Iya. Iya, tole. Iya, ho ma langsung pasahathon i. Horas. Iya, horas. Jadi laos songon i ma. Ala huboto hami nunga marondok-ondok namborunami na matua dolok on. I ma sian berenami Pa Dapit. Jadi asa boan hamu ma tuson ondok-ondokna i. Iya, giot ma nang di pudian ni namborunami on di hamu saluhutna angka pinomparna. Sai dapot ma tong na songon on ate. Sahat tu na marnini marnono, sahat tu na marondok-ondok. Amang na malonami, asa hupasahat hami partingkian ni tangiangnami tu pahompu ni namborunami. Baen amang na hombar tusi. Iya. Iya. Horas. Jadi songon i ma angka lae dohot hamu ito. Andorang so sahat tu hamu na marhahamaranggi dohot tu angka namborumuna. Molo tung adong dope angka na hurang, rade dope hami angka tulangmu. Nga singkop be lae. Nga singkop di hamu angka ibotonami dohot di angka pahompu sude. Gabe horas. Antong hupasahat hami ma tu hamu na marhahamaranggi, i ma na marhahamaranggi amangborunami. Huboto hami tolu na marhahamaranggi. Jadi boha, ro do angka amangborunami manang na angka pinomparna nama dison? O, jadi songon i ma ate angka amangboru, tarlumobi di hamu angka laenami tubu ni amangborunami na marhahamaranggi. Molo tung parsanggaon ma pe hupasahat hami, sada ma di anak, sada ma di boru. Songon i ma angka amangboru. Angka laenami sian tubu ni amangborunami na marhahamaranggi. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on, sai dapot di nasida dos ni roha, lumobi ma nang di hasadaon i. Baen amang na malonami, asa hupasahat hami. Iya. Iya, lanjut. Terdapat tadi toh. Iya. Horas. Iya, horas. Jadi sahat ma muse tu tubu ni iboto ni amangborunami. Tu iboto ni amangborunami. Dohot ma tu angka bere ibeberena. Hupasahat hami tu angka bere ibebere ni amangborunami, namborunami on. Baen amang na hombar tusi. Iya. Iya. Horas. Boha angka lae, nga hira singkop be nangkin sude, adong dope na tading hira-hira? Ompung nami nga hira-hira disi. Alai molo tu Ompung Martino dohot ndang dope. Hamu ma, Tu, maksudna, molo tu angka na martindohan do nangkin angka amangboru nami nunga. O, adong. Tu abang nami D. Sianturi sian Medan. Ai dia nasida, tor ro ma hamu tuson le. Baru ito nami Sihite boru Sianturi sian Tanjung Merawa. Iya, tor ro tuson. Kemudian ito nami Siburian na marboru Sianturi. Ito nami G. Sihombing boru Sianturi. Asa ro ma hamu tuson. Songon i ma nang do tu boruna. Asa hupasahat hami, baen amang na hombar tusi. Tolu da, tolu. Iya, tor dapot ma amangboru. Iya. Iya, gabe, horas. Adong dope amang lae. Asa anggiat tutu dapot angka na pinarsinta ni angka amangboru nami on tarida di angka dos ni roha. Dison nunga mangarade angka bere ibebere nasida. Baen amang, asa hupasahat hami parhitean ni tangiang nami. Iya. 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 On na di Sorpion, ho ma pasahathon le. Ya. Iya. Sada nai, oi. Sada nai, sada nai. Mas, terbalik, terbalik. Iya, horas. Songon dia lae? Nunga be, tulang. Nga singkop be? Nunga be, tulang. Jadi laos songon i ma ate. Bege ma jo son amangboru. O amangboru. Songon na manuturi ulaon ni namborungku naung saur matua on. Ala hupaihut-ihut hami jala tangkas do hubereng hami amangboru. Mulai sian na tarbortik dung marujung namborungkon, hubereng do halojaonmu na manuturi angka laenami, angka ibotonami on. Alani amangboru, pasahatonnami ma parhitean ni tangiangnami marhitehon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang di ho barita gabe, ganjang nang barita horas, ditambai Tuhan ma habisukon, dilehon dohot angka hahipason. Tarlumobi ma di angka panuturion, sai lam martamba-tamba ma habisuhon di ho da laengku. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, tung las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni partondion. Santabi jolo. Antong amang na malo nami. O tulang, santabi jo tulang. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta Datu Ronggur dohot na mora Mandailing. Ala adong ulos sian hulahulanta marga Manullang, ro hamu tuson anggi asa tajalo ulos sian hulahulanta marga Manullang. Lumobi di pinompar ni ompunta Datu Ronggur dohot na mora Mandailing. Tong do tulang mangalap sangap do tulang angka hahaanggingku. Gabe horas. Las ma rohanta ate, molo tung gabe manjalo nang, rompak manjalo ma hita ate. Gabe horas. Jadi songon i ma amang na malo nami. Baen ma na hombar tusi. Iya, horas. Jadi songon i ma da parsiat, laos dison ma husingkopi hami amangboru. Gabe, tulang, gabe. Annon husimpuli hami annon sada di angka hata ni tangiang dohot pasupasu ate. Jadi mangarade ma ibotonami Parpalembang. Iya, ai dia ho ito? Jadi songon on ma, sada ma annon tu ibotonami, parsanggoman ma tu anakna, parsanggoman ma sada tu anakna, sada ma tu boru, sada tu pahompu. Berarti opat. Ala onom pangkataionta di na martonggo raja. Molo na dua nai hamu ma mangaturhon i amangboru. Naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang tu borunami, songon i ma nang do tu bere, ibeberenami. Nang tu nasida angka na marhahamaranggi, baen amang na hombar tusi so pasahat hami. Iya, sekalian ma dohot tu pahompu, pahompu. Iya, sekalian dohot tu pahompu. Oke. Iya, oke. Masuk, sada nai. Oke. Horas. Horas. Jadi masuk ma tuson ibotonami Ompung Gep. Alonami. Naeng pasahathon ulos na ganjang, ulos sigabegabe ma hami tu ibotonami dohot tu angka bere ibeberenami nang tu pahompunami dison. Baen amang na hombar tusi so pasahat hami. Iya. Horas. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna angka laenami, ibotonami, amangborunami, angka namborunami, saluhutna ma nang pinompar ni namborunami na matua dolok on. Angka lae, angka ito, nunga nangkin hupasahat hami parhitean ni tangiangnami marhitehon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Molo tung songon i pe nangkin di angka rumang ni na hupasahat hami, tung i ma balga ni rohanami dohot di las ni rohanami. Anggiat ma tu angka tingki na mangihut on lumobi ma di pudian ni namborunami na saur matua on. Sai dapot di hami angka parsaulian, martambatamba angka silas ni roha, marhite angka gabe na niula ni tanganmuna, sinur nang angka pahanpahanmuna. Antong asa simpulannami ma songon hata ni na matua, asa artia mulia ni ari sipahasada bona ni bulan. Nunga hupasahat hami pasupasu dohot angka tangiang tu hamu angka berenami, beberenami, di pudian ni namborunami na saur matua on, sai tubu ma di hamu anak partahi ulubalang dohot boru na boi pangalualuan. Tung songon i pe amangboru, na hupasahat hami sian hami hulahulamuna lahan amak, songon i ma nang dohot parsiat Simanullang, las ma rohamuna. Jadi laos na mangihut, ala kebetulan ibotonami Ompung Gep dongan sapunguannami di arisan ni Partogam. Jadi songon i ma ito. Molo taringot di angka anggaran dasar dohot hata sian Partogam, ala nunga hutiti hami ari ro do hami tu tonga ni bagasmu. Molo tung disi pe ito annon hupasahat hami angka hata poda dohot angka tangiang, dohot sesuai dohot angka anggaran dasar na tontuhon di punguanta i, tung las ma roham da ito da. Jadi ari Selasa ro ma punguanta tu tonga ni bagasmu. Songon i ma hata sian hami Simanullang dohot punguan ni Partogam. Ala dison sapardalan do hami dohot tulangnami Lumban Gaol. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulang. Jadi amangborunami Simanullang. Hupasahat hamu tintin tu hami. Jadi hita, ro ma hita son. Salam ma hami ate. Dison ro do hami tulangmuna sian Dolok Sanggul. Jadi di hamu angka berenami saluhutna, pinompar ni namborunami on, tumang songon dia pe annon, songon dalan ni ulos, ima ulos na ganjang, ulos panggabean di hamuna, pinompar ni namborunami on. Molo hatamuna antoari tu hami, na ro hamu tu Dolok Sanggul, onom ma inna hamu ulos. Jadi molo menurut hami angka amangboru, hamu ma mangatur sian onom i. Tu dia ma, tu ise ma pasahatonnami, songon i ma amangboru. Lo. Ala pasahathon ulos ma hami angka tu berenami on. Baen hamu ma ompar tusi. Horas. Horas. Di na ma hami. Oke, tole. Mamanosi angka hinauli hinadenggan. Boi dibaen mardua lapis, mardua lapis dibaen, boi. Baen damang ma jolo ba gondang somba, so somba hami jolo nasida. Tapajolo, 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 asa boi annon sia annon lewat tusan. Lehon hamu bicara. mariaia jala mansai las situtu rohanami. Dipatarida hamu do di hasangaponnami di na ro hamu nangkin marsomba. Laos dipatupa hamu do angka sipalas rohanami marhitehon ringgit sitio soara. Songon i ma nang dohot aek sitiotio. Lumobi ma dalanmuna pasangaphon hami marhitehon juhut na saur. Ala ni angka amangboru di singkat ni angka na uli na binahenmuna maradophon hami. Sai ditambai Tuhan ma di hamu angka silas ni roha. Imbur magodang ma angka dakdanak. Sai lam tu bisukna ma angka na marsingkola. Dapotan parkarejoan ma angka na mangalului parkarejoan. Dapotan rongkap angka na so dapotan rongkap. Sai ditambai Tuhan ma angka silas ni roha di hamu angka naung berusaha. Sai lam tu pengpeng na saur matua ma di hamu saluhutna angka na matua. Ala ni amangboru, nunga tung mansai las rohanami. Antong di hata ni simonang-monang ma dohononnami. Songon na manghamauliatehon saluhutna angka na uli na denggan na pinatupamuna maradophon hami. Asa binanga ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Nunga dipatupa hamu angka na uli sipalas rohanami. Singkat ni antong, sai martamba-tamba ma di hamu dalan ni angka parsaulian, songon i ma nang dohot angka sinadongan. Songon i ma amangboru, inna roha ra nga boi ma tasingkopi tu hata sitiotio ate. Antong amangboru, asa sahat jaloonmuna angka pasupasu na uli na denggan i sian hami angka hulahulamuna, singkopannami ma tu hata sitiotio ate. Antong amang na malo nami, didok na matua tinahu mual tio baen panuhatan. Baen ma di hami gondang sitiotio, laos ampehon ma do tu hasahatanna i. Jadi songon i ma tu hita saluhutna Simanullang, dohot tu angka boru, bere, bebere nami, nang di hita na mardongan sabutua. Ala adong dison dipatupa pamoruonta songon sitiotio dohot parjamparon asa rap marbagi hita. Jadi molo tung hami tulang nami marga Sihombing mandapothon hami tu pogu ni alaman nami, baen damang ma jolo gondang dalan i asa hutomutomu hami jolo di haroro nasida. Ia, horas hita. Gabe ma jat hami di tonga ni pogu ni alamanmuna. Di bagasan tingki on jolo mangaliat ma hami angka raja ni amangboru ate. Di na mangaliat hami laos dison ma dipasahat hami angka silua ni tangannami, tarlumobi di angka huntihunti ni nantulangmuna. Amang parmusik nami. Asa dapot di pargellengon nami on liat angka panggabean, liat parhorasan. Asa huliati hami jo songon namboru nami di bagasan tingki on. Baen di hami gondang liat. Dapot on. Mangaliat hita namboru nami jolo. Ia. Molo tung pe songon i angka raja ni amangboru. Anggiat ma marurat tu toru i tutu, marbulung tu ginjang, mardangka ma tu siamun dohot tu siambirang, tarlumobi di pudipudian ni namborunami. Dohot parbue pir, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna sude saluhutna pinompar ni namborunami on, lujuluju ma antong nang di angka pangomoan. Songon i ma angka amangboru, di paboa sahatnami. Sonari di angka parhitean ni pasupasu na lam sipasahatonnami ma marhitehon ulos sitorop rambu. Ale angka raja ni amangboru, molo tung pe so boi ganup hamuna saluhutna di pomparan ni namborunami on, alai anggo tangiangnami ganup do hamu, sahat do hamu di angka tangiangnami saluhutna. Angka raja ni amangboru, molo tung pe na songon dia di angka pardalan ni ulos sitorop rambu, las roha ni dagingmuna, tarlumobi tondimuna saluhutna raja ni amangborunami. Boti ma hami. Songon i ma amangboru. Ala huboto hami opat ma anak ni dainang on, namborunami on, huson ma nasida. Masuk, opat. Borunami on. Ganjang ma antong di hamu barita gabe, hutorotna angka pinompar. Amang parmusiknami. Asa hupasahat hami parhitean ni pasupasu, baen musikna partusi. Dapothon. Tor taboan. Iya. Baru sidukna muse angka amangboru. Pahompu sian anak ma parsanggoman, pahompu sian boru sada parsanggoman, laos mangihut ma muse tu nini ni namborunami on parsanggoman ma. Baru tu nono parsanggoman, ala hubege hami nangkin, adong do tong nunga adong ondok-ondok. Nunga tulang. Berarti lima nai, lima. Olo, olo. Masuk pahompu, pahompu sian anak. Anggo na pahothon Amanta Debata do. Amang parmusiknami. Asa hupasahat hami tu pahompunami dison parhitean ni pasupasu. Baen musikna na hombar tusi. Baru muse amangboru. Di angka amangborunami hinan nama na marhahamaranggi. Ro do halak on. Alai anggo na pasahathon i Amanta Debata do tarlumobi di pudipudian ni namborunami. Ima tutu. Baen musikna na hombar tusi. Hira songon i ma angka raja ni amangboru. Sian hami songon hulahulamu pamupus marga Sihombing. Alai di adong na silap angka amangboru, boi dope tong, boi dope tong pangidoonmu sian hami hulahulamu marga Sihombing. Manumpak ma Amanta Debata nang hu joloan ni ari on, lam ditambai ma di amangborungku bisuk, tarlumobi di na paturehon angka ulaonmuna di angka na mardongan tubu si Raja Sianturi. Songon i ma angka raja ni amangboru. Tapasahat ma, ndang pola imusikhon tu raja ni amangborunta. Di suku hami, di lae nami na bodari, onom ma sian bona tulang, onom sian bona ni ari. I do tulang. Pangidoan nami angka amangboru, hamu ma na pahothon na onom i. Na parjolo masuk Ompu David. Baen musikna. Iyo. Sahat ma muse hita tu bona ni ari. Tong do songon nangkin i tu angka raja ni amangboru. Sai sude na tahatai tong do onom lembar na boi tarpasahat hami sian bona ni ari. Aturon hamu ma angka raja ni amangboru. Masuk. Namboru nami on. Tongtong ma ditambai Tuhan di angka pasupasuna. Amang parmusik nami. Sian hami bona ni ari asa hupasahat hami di angka marhite ni pasupasu. Baen musikna na hombar tusi. Yo. Jadi songon i ate, parsiat i. Di hulahula ni bapak, di hulahula ni parsiat i. Olo, olo. Asa tor singkop sian hami marga Sihombing saluhutna. Olo, i do partunjang, Pak, i do maksudna. Jadi songon i ma. Gabe tulang, gabe. Di lae nami Bapak Siroma. Partanjung, Partanjung, masuk. Lae nami Bapak Siroma songon hulahula marga Sihombing songon parsiat di bagasan ulaon on. Gabe tulang. Hami dison jongjong pasahathon parhite ni pasupasu sian hulahula parsiat marga Sihombing. Anggiat hu joloan ni ari on, siap ma hami mangidohon tu Amanta Debata di angka marhite tangiang nami di parsarimatuan ni namboru nami on. Tung songon on pe angka raja ni amangboru, tipis on. Unang on dibereng hamu. Anggiat hu joloan ni ari on, ulos on, ulos siganjang, ulos sitorop rambu, anggiat hu torop na pinomparmuna, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, pasupasuon ni Amanta Debata. Amang parmusik nami. Naeng pasahathon ulos ma hami sian hulahula parsiat Sihombing. Baen musikna na hombar tusi. Songon i ma angka raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Di angka parhitean ni tangiang nami, i ma marhitehon ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu hu joloan ni ari on di paninggalhon ni namboru nami on, asa ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang barita horas hu toropna angka pinomparmuna. Dipasupasu Tuhan hamu di dia pe saluhutna maringanan, nang pe di angka tano parserahan i. Angka raja ni amangboru, molo tung pe songon i nangkin, ndang na mangholit hami angka hulahula marga Sihombing, i dope haroro na boi partingkian na boi tarpasahat hami. Hamu pe tong raja ni gelleng nami, tongtong hamu buat hamu hami di tangiangmuna. Anggiat hu joloan ni ari on, adong angka ulaon las ni roha, boi ganup hamu raja ni amangboru nami marga Sianturi, dibaen hami saluhutna sirsir mandabo parhitean ni pasupasu. Saotik. Ndang suda inna uhum i nang pe pambahenan nami na so sadia. Raja nami, raja ni tulang na laguna, tulang na basa. Molo tung tangan holot tangan marsomba pe rohami tu adopan ni raja i, las ma roha ni raja i. Gabe, gabe amangboru. Mauliate ma, gabe. Amang Portarias na malo. Di laho borhat ma hami na laho manomba-nomba hulahula nami, baen damang ma jolo ba gondang somba-somba i. Asa somba hami jolo nasida. sitiotio. Anggiat ma tutu tio hamu antauonmuna di dia pe hamu saluhutna maringanan. Dohot juhut dison dipasahat hamu. Anggiat ma tutu lomak ma angka gadong salomonmu hamu tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhan saluhutna aha pe na nisinta ni rohamuna. Asa songon nidok silupsilupan ma dohonon, tuak na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma hamu raja ni amangborunami saluhutna na pasahathon, marlipat ganda ma tongtong di hami hulahulamu marga Sihombing na manjalo. Sidok boti ma angka raja ni amangboru, songon i ma hata sian hami. Mauliate ma. Taringot tio inna binatu panuhatan laho pangenggean ni boras. Baen ma sitiotio, las padomu tu hasahatan, asa rap hami mandok tolu hali horas. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Huboan hami ma hamuna di hulahula na marhahamaranggi, pintu batu,